Capture the objective. Securing A. A secure. Securing B. Enemy took Charlie. Siemanko, siemanko. Cześć, witam was z rana. Odpaliłem sobie BO3, Black Ops. Be advised, hostile UAV incoming. Ajajajajaj. Se tak pykam. Nie ma to na hardkorze ani nic, ale... Cholera. Losing A. Securing C. Charlie locked down. Enemy took A. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Shot out. O kurde. Securing Bravo. Smoke check. Securing Bravo. Vision pulse ready. Ajajajajajaj. Ale mnie szpetnie ubił. Securing Bravo. Ale szpetnie ubił. Chodź tu, kocik, chodź. Kocik. Ach, mnie coś ubił. Ojojojojoj. Securing Bravo. W ogóle, że gdzieś się odłączył splitter i podłączyłem to prosto pod Avermedia. Inbound. Chcę jak obejrzeć, jak się będzie grało. Got it back out. Kurna. Securing B. B locked down. Reaper KIA. No ty świnia. Gdzieś się trzeba tu zamaskować. Nice kill. Rapid deployment inbound. Jumped. Wraith inbound. Losing Bravo. Power core online. Securing A. Ach, kurna, nie zauważyłem gnoja. Już byłem tak fajnie blisko. Wow. Securing A. C. All locations secure. Maintain current posture. Losing A. Enemy has Alpha. Be advised. Ajajajajajaj. Your AO. Ale mnie szpetnie czaśni. Inbound. UAV inbound. Fire rate down. Kurna. Inbound. Losing B. Be advised. Hostile hardened sentry spotted. O fuck. We lost Bravo. EKIA. Ajajajajajajajaj. Teraz to będzie Saigon jak pieron. Spotted. Ach, spalił mnie.
Pieroński hachar. Hostile Talon. A, świnie szpetne. O ty kamperze jeden zasrany. Default ready. Smoke on them. Co za kamper szpetny zasrany. Gnoju jeden. Be advised. Hostile hardened sentry spotted. Be advised. Hostile hardened sentry spotted. Ja pierdzielę, co się tam stało. Be advised. Hostile UAV incoming. Be advised. Hostile raid inbound. Clear. Shut out. Hostile raid. Ja pierdzielę. Losing C. Securing Bravo. Drive. Nie ma się co dziwić, no. The mission is a bust. Bring it next time. I didn't sign up for this shit. We need to fight smarter. You kids can compete. Co do tej Avermedii, to na razie mi dobrze chyba chodzi. Zobaczymy jak dalej. I ain't. Oj, oj, oj. To głupoty jakieś na fejsie. Może jak się zakrztusił. Wszyscy chyba dzisiaj śpią. Dominate.
domination. No może to spróbujemy. Secure the objectives. Securing Bravo. Securing C. C locked down. Losing B. Losing C. We lost C. Securing A. Losing B. A secured. O fuck! Ty durniu, ty. Losing Bravo. Can confirm. Oj, oj, oj. Be advised, hostile UAV incoming. Wasted. EKIA. Threat neutralized. Losing B. Ach, tam jest. Pieroński jeden. Clearly inferior. Hostile down. Friendly UAV inbound. Engineer. Losing Bravo. Profit down. Aj, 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 aj. Losing B. Aj, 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 dobra. Clearly inferior. Ach, kurna. Kto to tam? Securing Charlie. O, za plecami mi gnoleciał. A. Ty gnoju, za plecami, ja. Enemy took Alpha. Losing Bravo. Friendly Talon inbound. Hostile UAV spotted. Securing Charlie. C secure. Friendly Wraith in your AO. Vision pulse charged. Looking good. Continue on mission. Losing Bravo. Be advised, hostile UAV incoming. Losing Bravo. Crushed them. Maintain your momentum in the next round. Czekajcie, a może łapnąłby w coś innego pograć. Czy no wszyscy w to grają? Halftime.
No, druga runda. Dobra, to sobie zagromy jeszcze jedna runda. Securing Alpha. Enemy has C. Ale następna rzecz po wypłacie, co kupuję, to kupuję pada. Nowego. Securing B. Prophet down. Ach, Friendly kurna. UAV inbound. Ja nie wiem, co oni to robią, jak oni to grają. Cały czas grum są. To za małpko skoczki. Enemy has Bravo. Prophet kill. Ja, Losing Alpha. prawie zabiły. Fire break down. We're being dominated. Go on the aggression. Securing Bravo. Securing Alpha. A locked down. Securing Charlie. Smoke check. C locked down. Losing Alpha. We lost Alpha. Securing B. Friendly Ajajaj, przylecieli z tej strony. Bravo locked down. Grenade. Friendly Raps deploy ship inbound. Friendly hardened sentry deployed. Losing B. Mothership weapons platform inbound. Securing Alpha. Lost B. Securing B. Kurna! Obejrzyj. Power core system active. B secure. Friendly hater inbound. Co ja mam Friendly zrobić? UAV inbound. Mission post ready. In my sights. Losing C. We lost Charlie. A secure. Nice going. Losing B. A, to jest ten, no to dobry. Securing C. All locations secured. Maintain current posture. We lost Alpha. A, kurde, mój refleks. Ja pierdzielę. Ale mam refleks. Wraith inbound. Losing Charlie. Losing Bravo. Securing A. Raps deploy ship inbound. Demolition destroyed. Losing Charlie. All locations secured. Hold your positions. Enemy has Charlie. The round's nearly over. Keep up the momentum.
Tam on był. Tam był. Losing Alpha. Tam był ten łobuz. Tak mnie. Here, maintain current posture. Losing B. They were no match for us. Mission successful. Headed to Exfil. Drinks are on me. I'll win and make it look easy. Oj, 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 dobra. Teraz może z tego wylecę i zagram sobie coś innego. Może znajdzie jakiś meczyk. Już tak se troszeczkę grom. Live opuściłem jak późno, bo 21 minut temu. Jeszcze tak od 7 peką. O, jest, proszę. Proszę bardzo. O, Stachu, siemanko, siemanko, Stachu, witam cię serdecznie, cześć. Co tam słychać? Team deathmatch. Kurde, jak ja dawno w to nie grałem. Make me proud. Ajajajajajajajaj. Friendly Talon in your AO. Dawno, że kto nie grał. O, fuck. Czemu on to tam wali? To chyba są jakieś nowe bronie. Ach. Be advised, hostile HCXD spotted. Shot out! Hostile UAV above. UAV inbound. Kurde, balans. UAV inbound. A no. Stachu, Stachu. Tak się jakoś zdarzyło, wiesz? To zależy, bo różnie jest. Czasem śpia długo, bardzo długo, a czasem tam z rana wstana. Hellstorm inbound.
UAV inbound. Czasem rana stana, żeby sobie pograć. Tak jak dzisiaj. Jędrzech. Kurde no. O. 6 chyba. 6 to Jędrzech. Nie spał, co Jędrzech się przebudził. On tam leci. Care package inbound. Friendly UAV inbound. Friendly Hellstorm inbound. No To medals co, for second Stachu? place. Z rana Trust them. kaweczka? Czy co tam? Z rana pijesz? O. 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 Single shooter. O. HCXD inbound. O ty kamperze. UAV inbound. Vision pulse charged. Zaś po drugiej stronie. Our reputation is our best deterrent. Excellent work. Perfect outcome. A Kuba, siema Kuba. Witaj. Stachu, ty dopiero w poniedziałek na noc. No ja też tak mam na noc. A, kawa. Tyżek ja już wypił swoja kawa, chociaż jeszcze łyczek mi został. A, zimnej. No, u mnie się też bez tego napoju nie obejdzie. Kurde. Tak co? To fajnie mi nie poszło. Nie wiem, czy mam dobre, czy mam złe wrażenie, czy mi się tak wydaje. Po prostu czuję, że na tym padzie, że niby steruję, niby ten, ale takie... Nie jest to, co powinno. Czuję, że po prostu, nie wiem, te analogi nie stykają, czy coś takiego, że no niby steruję, ale to tak czuję, że jest tak jakby za wolno. Na przykład bieg to muszę bardziej wciść tego pada. Także... Może specjalisty sobie zmienimy. O proszę. I cyk. No to już chyba takie lepsze. A tak, Stachu, co tam powiesz? Kuba, co tam powiesz ciekawego? W ogóle muszę wam powiedzieć, że przez ta stronka Restream, to oni prawdopodobnie mają... U nich jest jakiś problem i przez to tak te live'y tnie, ale chodzi mi głównie o to, że po prostu dla mnie to jest zagadka, że jak streamuję na tych 3 platformach, po prostu coś się właśnie na jakiś jest błąd i wywalą mi na laptopie internet. No teraz dzisiaj akurat tylko i wyłącznie na YouTubie streamuję i na razie jest wszystko ok.
Black Ops, on mission. O ty gnido. No wczoraj właśnie jeszcze było na restreamie. Potem Rzekle przełączył na YouTube. Nie wiem, kurde, to wiesz co, internet mam bardzo szybki, bo mam LTE, znaczy światłowód. Hostile UAV above. Ponad 300 mega na sekundę pobierki, 60 wysyłki, także wiesz co, no nie powinno być żadnych problemów. Fuck, jak mnie wyczuł, jak mnie usłyszał. Ale największy, chcę ci powiem, największy problem jest taki, że kurde mi ten internet wybije i koniec. I potem muszę albo restartować router. Hostile HCXD in your AO. A kuku. Ach, zgubiłem go. Ale szpetnie, nie? Overwatch kills. Overwatch kills. Ale Stachu, co stałe łączy? Ajajaj. Ale mnie szpetnie ubił. Battery. Soldado killed. Kurna, jak oni tak wysoko wyskakują. Ja pierdolę. Ja, po kablu to mam. No, światłowód, no. Czekajcie, muszę coś. Vision pulse ready. Ach, mnie ubił. Enemy FO down. Ajajajajaj. Incoming. Tędy też szło przejść, nie? Ach, kurde. Właśnie nie szukałem tego Stachu, wiesz? Co tak... No to jest dziwne, że mi... Znaczy... Słuchaj, tak, na konsoli, nie? Na konsoli internet działało wszystko.
Ups. Hostile lightning Wszystko strike działa? targeting Działa. active. A na laptopie po prostu wyłączy się całkiem tak, jakby nie wiem, kabel wyciągły i nie ma internetu. I koniec. I po sprawie. Muszę potem czekać aż powłączać i dopiero... Threat Tak. neutralized. Mnie by ciekawiło, jakbyś tak Peter mi poradził po takiej długiej przerwie. Grenade! Ajajajajajaj. Incoming frag! Dropped. A, masakra to był. Masakra to był i też właśnie zrezygnował, bo mu cięło mu streama. Ale to nie miał problemu takiego jak ja, że po prostu internet mu się na It's slipping away from us. na Pull it kompie back. wyłączał. Tylko, że mu tam jakieś targało mu streama. Jakieś zgubione klatki może miał czy coś. Kurde, nie widziałem go zaś. Może tak zrobię. Okej, co? A, to też miałem takie akcje. Też miałem taką akcję. Kurna, i nie wiedziałem o coś, co jest grane. There's no winning this. Black Ops RTB for debrief. They kicked our asses. Threat neutral. No ja właśnie nie wiem, czy Stachu, czy to u mnie jest problem dostawcy, czy routera. Nie mam pojęcia. Step up if you А want to ой, get скоро started. добил 3. В точках поглай. Я ще напишу. Także nie wiem. Ale Дай не кликай. troszkę szkoda, bo tam na Twitchu miałem... Znaczy szkoda, no. Na Twitchu miałem ile? No miałem kilku tam. 2-3 widzów. Na Smashcaście... Chyba nie miałem. OBS-a, to wszystko, to widzisz co jest, to wszystko jest na ten... Na OBS. Слышишь, там друг говорил. Мршу, 3 пизды, ясно. Ти йокаш. Па не можеш ле мюта, то само ігри лах. Не, O, z dzieciami gramy. Гледал их бом. Пату Jak fajnie. Чакай, да не би. Bajtlami gramy. Jebem ti, majko. Pojď von iz tega. Nie wiem, Ruscy czy Ukraińcy. Ne da pogledam. Ne o. Oj, zakon. Ne, Tamara. I mene najjači. I to prav tomu drugi. Switch do neta.
A jak ten właśnie switch działał, na jakiej zasadzie? Ja myślał, że to się router dowo taki, nie? Że router od tego jest. Od oddzielenia internetu. Team deathmatch. You're clear to engage. Co? Dostałeś w obuzie? O typ, obejrzyj go. Obejrzyj go, tego pieruna. Tego zaraz. Zaraz go tu zażeremy? Czego nie zażeremy? Pięknie, pięknie. Kurna! Scout. KIA. Pięknie, Danek, pięknie ty grosz. Jak ty pięknie grosz. Ładnie. Mam tam na dachu. That's the kill. Medic armor discharged. Ajajajajajajaj. UAV inbound. EKIA. B-pulse ready. Smoke. Friendly UAV inbound. Aha. Friendly Hellstorm inbound. Router mam na 4, a switch to na ile mam? Na więcej? Prophet smoke. Friendly care package incoming. O. Ale my się trzaskali szpetnie. Friendly Cerberus inbound. Spotted kill. Friendly UAV inbound. Kill their Overwatch. Kurna, niech tych co miałeś. Couldn't see. Aha, to czyli to tak... ale to na przykład bez routera switcha nie możesz mieć? Czy jak to było? No to muszę... Care package inbound.
Gin, ty szmato. Power Bo core teraz... online. Teraz nie wiem, ja mam na przykład switcha na HDMI, żeby mi się gubił HT. No tam Lecę skąd lecę? ta blokada. Nie wiem, ile leży? No. Nie klucz. UAV inbound. No ważne, no nie wiem. Got this. No, sorki. Ale to ten switch, to co jest? Coś pod... Tak, jest różnica między routerem a switchem, o. To mnie, o, ciekawi, jaka jest różnica między... Kurna! Wiecie? Exactly as brief. Good work. Małbece, kurwa. Ain't no place they could hide from me. Battery is ashes. No ja jestem sąsiedem, nie. A ty czemu nie zjeść? Ja nie mogę. Chwilą jeszcze być, jakbym mogła? To do lufy to dam, co? A co musimy złożyć? No daj, zacznij minutkę, co no? Не морам, я что не морам? Nie, potem zjem. Mhm. No to właściwie Wi-Fi... Mi tak Wi-Fi nie jest potrzebne. Спишь, бол, зате здраве греш кошец на телефон. Я! Wow. Dobra. Aha, takie buty. Nie, Bożek się, wiesz, zastanawiał, jak to działa. Team deathmatch. Dobra. Lock and load.
Ach, dwóch już było. Oj, kiedyś się grało, kurde, ekipa była. Tego BF-a. Znaczy BF-a, przepraszam. Black Opsa. Mi się podoba ten Black Ops. Ta gra jest żywsza niż teraz ten. Red neutralized. Czemu oni wszyscy są? Ach! Tak. No ja wiem, Stachu, po kablu jest stabilnie fest. Hostile UAV above. EKIA. Hostile HCXD in your AO. Sheriff down. Kurna! Fuck. Jaki gnoj, obejrzyj. O ty świnia. Vision pulse ready. Czekaj. Jak mi się ten kod podobał? Bo ja... no... może są małe te mapy, ale kurde... Ten kod stracił to coś tutaj... Było coś takiego najpiękniejszego. Jak szybkość, jak kurna... Że to... No, ten na przykład, co teraz grom, to jest bardzo... Bardzo szybki kod, nie? Szybko się w niego gro. I w ogóle... Mi się bardziej podoba, jakoś się tak strasznie przyzwyczaiłem do niego. Kurde... Ja mam też ten Infinity Warfare. Coś się, syneczku, wystraszył, co? Enemy down. UAV inbound. Friendly UAV inbound.
assault through. Prey down. Hardened sentry deployed. Friendly UAV inbound. Spectre killed. EKIA. UAV inbound. Ale skupienia mam. The wind's in sight. Stay on target. That's a kill. UAV awaiting orders. Establish perimeter at 10,000 feet AGL. Midway, UAV fuel check complete. Kurna, roz mi się udało coś wbić. Friendly UAV inbound. UAV departing AO. UAV inbound. Counter UAV inbound. A Black ty Ops. Mark chlu. up another win. And Да that's a ё-ё, wrap. тихо. Overwatch З этим signing попробуй off. гашну. Ты Ten teoretyczny. Boroczek, cóż tak ryczysz? Тише мене задом. Сайлах подашана. You'll always need good boots on No, the ci ground. powiem, w BF-ie trochę lepiej mi się gra. Właśnie są Choć już tutaj tego koda mi się... Z wszystkich tych gier to mi się najlepiej w tego koda gra. Monika играет, Гонча не стала. Сова играла. Я, ну, инфа не стала бьет. Tak. A, ci powiem już co, sterowanie na padzie to tam nie problem. Старец наш. Миш, нужно меня дыка, блин. X дай. X дай. Юля, ябися, X дай. Okej, dobra. Юля, X дай. X дай. X дай. No dej mu X, no X daj. dej X, X dej, ja. Dobra. Nic. Ja kończę. Kończę teraz, a... Nie, ta kamerka, o. Kończę teraz, a byda tak za... Godzina. Półtorej godziny. Zagrałbym sobie jeszcze. Nie wiem, w koda. Albo coś w Fortnite'a. Zobaczę. No. Także dzięki za dzisiaj. Pozdro Stachu. Przyjdź zaś. Po obiedzie przyjdź. To sobie pogromy.
Dobra. To nic, trzymajcie się. Cześć, ja.